Tiprasa rok wan chogi denai chini Tiprasa rok ni thinang beting no Tiprasa bai Tiprasa thanchai ni kok sakake ani advice nang yerok ni comment khainai budongo hengke ningbono tamoni sanai borok thinang ni kuno wan chungmung sikere sakaka mo muninya kothok haipano belai ke serious dongo ongko chini north east ni bising jotoni se population kabang Assam singjotono saimano second hengke sob sajaman chini Tripura 2011 ni census ni motenga kai Tripura wo population 3.6 million hayake 36 lakh Assam kai 3 crore something ngana tabuk 2026 ni census unga kai chini Tripura ni population 50 lakh hayake 55 lakh fana ungmano nga 50 lakh 55 lakh jaka chini Tripura sorok busuk khub joring hakai 15 lakh 16 lakh ungmano nga kamo percentage wise naya thanga ka chini Tripura sarong ni bus percentage komino taisi amoni bising bose Tripura sarok thancha tongyani kok saka ka bo nini advice nangya ni sajago aw nung tini saka ani advice nangya nei jepru nung dorkar nangana apruno no kebe advice ni tongla kok sana sri si jora tongla ka jora wo nung tongmani nok thai jaga rok to kmanani kmasina nini sinimung nini culture joto se kmai thangmanyai thancha tongna nang amoni baginyo Assam rogo West Bengal rogo nor research kainai di ajaga wo tribal lok thancha tongyani bagai kabangmana jaga kmakha kabangmana dofa komorkha angoro mungsalia nor YouTube rogo Google logo search kainani keke hanumanai chini Tripura hastengkha Bangladesh haktorni tini digi ari gorukjak Tripura no haikeno ayang narni borok yang naro faimani omonung angsimi saimiya Bharat haktorni joto borok no saimanu haipano tongni bagai chup ngakai chini Tripura sarong khorang tisana nangu thanchake haipano reality chini Tripura wo Tripura sarong no kai tomunukjang ngakai thanchakere na politics ni bagai phano alada device nge na siglai nunglai malaya joli laijak nai na nini tai talante ani tai talante hini pana wala lai tonglai nyai tabu khaite teka sa bunyu rugman jaki phaiuka tamangka ke dormo na tiye wala lai nyani nge Tripura sarak hake kususa kai de mano ani dormo hai nini dormo hai nei torjage jai khayang tongnani amoda Tripura sarok no thancha hamjangnai ani dormo tese sikito nin dormo sikito ya hone ni chekhe kok samani jingha suk Tripura wo kwbangma borok no energy sanlayo nung sabono energy sanai honane bongni sewa jago majority ngi bongni sewa jago hapang hayake sarkar khajak ngake actually kok soi kok sanan thanga kai chini Tripura sarok thancha tongyani bagino haing tongu sorry background kisa tokmung toma ignore khadi amone bagino chini Tripura sarok dopa thancha khanyake na politics so 100% focus khadi na taitalo ang hai tribe nung hai tribe hne walaya wei thancha ke tonghakai chini Tripura sarok hai dopa thancha ngai chini ha jungmanai hayake tini digi gurukjak ang norno tasingono saka chini Tripura no chai khibani bro bo jaga majority tomas minority thakra le chini Tripura sarok tawni bagai thancha tongyani bagai tabu haike mangwala ei thancha tongya oi amti mamangla tonglai kai 100% nai khibani Tripura rok boro amsungno tinin video hambai